Ah bah bah. Bah bah bah. Michel, on voit que c'est un vieux campeur quand t'as orienté sa tente bien intéressant pour avoir les premiers rayons. Si on aurait dû faire le tour des tentes et tous les canettes qu'on a vues comme ça importées. De chaque voiture, il y a des On aurait pu passer là encore plus vite. Moi, habillé comme ça, j'ai pas l'air d'être apprentiste. Je vais me poser Un touriste, ouais. Ça fait plutôt Touriste, hein. touriste. D'abord, tu joues pas